Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 1 hpe hti na re. Dai hta kaga, nye a hpunau ni e, dai Madu hta kabu gara nga mu. Nanhte hpe lam langai sha bai ka dat dat rai na, nye a matu hki ba na lam n nga ai sha, nanhte a matu akyu byin nga ai. Bai langai mi, Hpilipi daw kaba 2, kaji 1 kaw na 3 rai na re. Dai re ai majaw, Hkristu hta e shadum jahprang na lam, tsawra ai myit hte shangwi shapyaw na lam, Wenyi a kanawm zum ai lam hte, n gaw n wai nna matsan dum lam lama ma nga a yang gaw, nanhte myit hkrum mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara lam hpe shadik shatup nga mu. Ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte, hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let, langai hte langai, tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Hpilipi laika hpe yu ai shaloi, hkaja yu ai shaloi, kasa Pawlu htawng kaw e rawng nga ai ten hta, Hpilipi hpung masha ni hpe e n-gun jaw ai, shadum sharin ai mungga laika re ai hpe anhte mu mada lu ai re. Kasa Pawlu gade myit hkrum jam jau hkrum ai rai timung, Hpilipi hpung masha ni hpe kabu gara nga na lam tsun shadum ai, n-gun jaw ai mungga rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, mungga ga baw hpe kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, ngu nna jaw mayu ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta, katsi majan, kahtet majan, hkrum nga ga ai re, ahkying ten rai nga ga ai re majaw gaw, kabu nna pyaw pyaw nga lu na matu gaw, yak la ai aten rai nga mali ai re. Rai timung, kasa Pawlu gaw mungga hta tsun nga aten hta, yak hkak jam jau hkrum nga ai aten, Madu Yesu hta kabu gara na lam n-gun jaw ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam kaw e, masha shada, wuhpung wuhpawng shada, ga li ga law, n ju n dawng, shatan n hkan rai nna, anhte ngang nga ai aten, byin nga ai aten rai nga ga ai. Dai re ai majaw gaw, tsawra nu wa ni, anhte ning re ai kaw nna lawt lu na matu, galai shai lu na matu gaw, Madu Yesu hta anhte kabu gara nga ra nga ga ai. Dai ni shinggyim masha shada, kanawn mazum ai lam hta mung, anhte gaw shada manawn masham nga ga ai. Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hta anhte gawng kya nga ga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, ningbaw ningla ni, nang ngai yawng hte gaw, shara hpe e kashun ai lam, shara la ngut ai hpang, ahkaw ahkang hpe anhte ni madung dat nna, galaw sha ai ngu ai de mung anhte byin chye nga ga ai. Dai re ai majaw gaw, ning re ai lam ni n byin na matu gaw, kasa Pawlu gaw langai hte langai Madu Yesu hta kabu gara nga na matu tsun ai mungga rai nga ai. Yawng hkra Madu Yesu hta kabu gara lu ai asak hkrung lam hkam la shajang nga mu ga law. Yawng hpe chyeju kaba sai.